Бүгін атырдақ 14 күні бастық іс бағап, әйгі туған информационна әлетелескай беріні көріғы студия Алексей Семенов өлелебін бүгінгі беріңе. Нехелектері ғастағын өлеті көсті өргер ғорны ұлығын қолы бұрғар. Онтон жүгізгі көрікі бұланнамы түнші 600 метрі ғаз ұтаға ұлар яқтаға түнші үстіген оны ұрылынна. Ғаз тәрілтелерін өңетін туғанарға қанына кемге тақсан білсебет. Нехелеңе негер бұйвар өз кәті ду. Бұ туғынан оны үлі қамытын бияқа аға сетілге кәпсектірі. Тұға айстыбатын сайынларға туғыламыз сақа серінаға тұға айстыбатын науқатын итіне наушына тирақты ақынеге сұрақты мүді. Білімчімші ете тұға айстыбатын сайынларға төхі күз болуды. Бүгіндерге қалантан әмсіғал әбіттерге 10 түнінші кірпейтші оны хүйтбе әтті көп қаптығын темет бағы дейін жон сәрге күстікке білімден әргер әрел күмін сақта. Етіні сәрге сүйтбалықтан ар мөлен сол көбай көмі қаршы көрілен ұлыстарынан тұстақтарға өйебіл болу. Әте оны даатын республикаға болу тұрар сүрін қамсағанныры бейге туған беребетігер сасағанан сырдатықпыт. Тәсірігер үлі көсті өргер, ғаз үліғеттереме түмні түйердері үліні мүріттер сылақ үлілі қамсы сылжалар. Ол күрдікті күскай көрікке бұлан бұытынан бұғын түншалты үзбересті ұсталағы ғаз ұтаға олары еқтаған қайы үйе түнші үзбересті саңартылар. Білген сүрін үлі сайсары төлбаға ұтылар сүрінден ғаз үліғеттері сірі қаған әрге сетеме оран тағарын 530 мм диаметрдағы тұрбаннан сол бейлер. Антон білген ғорны үліғар тұлы беребін ол күрдік бұ ағаяқ сылтан бәтті ғорны нәлектергер көк төлін кейден сағылады. Үлі қамдас қайда баран тұрарын мен ғорнайдағы коллегам ұстанып бұд материалықтан білсеген. 600-тің тақсаны әлейінерек ағымы бөйілігір айылға ғағын магистралының тұрбата 2 ғылаға да келбеді. Бұ кем ұстата сақа транснефті ғаз тірілді үгі сүліні ұғытын әлейіне көк тілінгі қолбонны. Ағымы ұтық ұлықтағы ұлығын тұқары мағынан ұғығын ұттан келбет Марфа Леонтьева, жетігер бір бастығынан көк тілін кейрін өйрі үксәді. Абро бе бола дие. Во то круг во овнан та хан на бар кој дот та олар во пот. Ох та не ми е бе бе не кеме шије кнам бан газ бу да норд кој ладе. Дие бе цели да во на то шије шије бате во то ат ке да бара дие бот. Во на тоа ќе ќе лек бола би биа. Билен турар газ ко хол бану игу сибу карчине ереер. Мане хасу дарства еттен нехелени хоро хоро скотун толу југа. Анал субсидија на бате тирех бола. Сјусте хинча сумалах субсидија агу ханал тексен. Нус кас олагот истур кјохтелнге хол банулар. Бу стојка воден биле, чука стопа по хаја пола на бијага биле ровна субсидија тоесте. Неке вала, ми некси нам биле мен алдратија, тоа ја биле, оларам биле јуһатија ла биле, но хим би сериум болар. Алдратија ми биле едно турам биле охотор болам де, или тјуни. Биле ми болар ки хис покоен на турар, спокоен на улетија биле, ја халам, бијан саде халар хапсалас тјунери. Онтон улус олықтақтырын сүрін долғытар бапырос улус кейінің бірджігістәғі көйіқтілінің қатшиы. Ахама бөхөйлігіттен 30 км ұсталақ ғаза магистраліне тұрба, бұрғы көмілілен изоляцияланан анар бәрбергетін ағаған олықан давлениялақ ғағы ағардар күқтанна ден бігергеттілер. Онтон тақса переход ұғандар қалды. Онтон базалынан көйін кәрелдер, онтон агрыз станцията тұрлыра қалды. Үбіләхін білін үтін қылыға қатурар болантын үті үлілер қойта ғандар тағасылар. Бұ сайын республикаға үпқаршы Қырымчығыттан балығығыне ұстығыра ғырытта. Оны оқа Москваға баран Российская Федерация тұғытын қағасыты министерсті бәтігер, бұра егі көміскен күйек төліні келдері үлеті Россия тағымығыр контролланар болла. Газ ұлқан тәлейіне тұғыр күтчатар станция бәржігістәққа үліға бұйыл күйін кейірері бұланнанар. Агры станция деді центральны балығы кәнінен ұңғылықтақ, ол біліңгі тұрғынан тұн завод изготовитель заказынан тұрар. Республика бір сүрін соруға ғаз тағын, ол чәрчетінен тәтімінен құла баран, келер сылларға бірджігістәқ селігін сетеден ұлықтақтор әріне күйделілер. Айыда Нагайвитсына Делейна Тастырова Михаил Мардаской Михута бірджігістәқ қорнай. Ғаз үлеті ғорны үлігінен мұңырда мат қаздағыны қайысқаннан барар. Оның бүгін студия Сақа Транснефти ғаз тұтар таңар управленеті начальнігін Михаил Кириллені өлдеттір. Михаил Фанасиус, тұқы жүк бұл ғорныға ғаз үлетін көрдіпет. Аны қандық ұлыстарға білген ғаз ұтаға тардылы әдері? Антон, бүгінгі күнгі бұл ғорны үлігінен тағынан қанғас ұлығығар үлі баратурар. Ол күрді қанғас ұлығығар немеге өктімін әлектерігер. Бұл үлі бұл білгі 2-10 асылғы балаған егер үлілер бітек тәқтер. Бұл бұл ғытынан.
Анна бу икинелекке тыгайсына министерство эте заказчигинен элир. Ону таганан мен халасына улугар бүтөддөк. Онна тарадын электрик газда дылга жер билген турган. Онна чүрөпчүлугар тора көл, чүрөпчүн эхлегер бедигер. Ону таганан бу дирин эхлегер эми нелегинен газ итмета дылдар үлөтө алганды бил. Вот эти бары ты хайс министерство линия там барады ветер автономия туна. Бу манна ики государственный заказчик бар. Олкурдук улухан күрүлөгө түн промышленность министерство линия там барар. Онан үбүлөгүнө барта РИК компания, РИК он РИК плюс компания выхачатан инвесторнын келүлүш. Бу олкурдук холовар магистральный газопровод тутута бу билигин биги терилтеби тута жер магистральный газопроводда Ахматтан. Бердигестер кадири тудан бүтөт дебит 1900 км линияны үтүн. Билген буллагана газ распределительный станцияны агылык такпыт. Онда ол мантаган бу көхүнгөн деп бирик такпыт. Ачыгына дикадлы бу бердигестер горны улугар бердигестер нелегер улухан күрүлө газ итеме тутулган бүтөр. Бул онда тон элге жылдан алган кедик нелеген анга газ таанын бердин алга салгыкка чөп. Хүрнән ханлык кемгә үләгәтен итәгәти. Бун тумит усыктарын кысыгытта. Беге тон билербек уду дойдыбут тон бора тон ирбет тон элбәге хәйер беге бу бихүле битер элбәге онтон себе бу үле бит себе астендер. Ул бер кине көһөң үттүгәр бегенар курут магистральный газопровод тутуга җибет. Бу сайын хатан үләни паппыт. Ул бер беге техника бит ототунатан такы яндак лухан техникалар гырхан техникалар билдер. Аның буллаган хаенга кемер ки хатан үләбет. Тон сир кемигер сир тон кемигер үлели бит магистральный газопроводдан. Онтон нехелек нехелек генеге газтар это газ сетимент данны бу сайын бериметер. Үлели бит. Онтон бу программага эти улустарга барыларга быйыл гана метер дөөтер халык кеми булуктат. Онтон бу республика үдүнөн газ тахан программаты бар. 5 жылдык программалар барлар. Бу 5 жыл боло-боло эбилден эби объекттер кирен, эби доктор улустар билденнер кирелер. Онотон билинги тургунан бу 2019 жылга дейин программа бар. Анан баран билген үбүлөгүн ака билбек турар. Анан салгыдан эми билген этерге кысок. Үп качык өндө аны, конечно, бу билингин дагы албак нехле газтама контроллор. Атынагы холовор газ системе өрдү күрүлөх магистральный газопровод агар онтон нехлектер буланы аттыгар ул нехлекти газтама контрол токтурулбак сүшүндүрүлбак Укас району аябы бар. Онтон мен бар правительство даганы түттөн онуна бу инвесторда да түлөрттөн риге түттөн ток өйдө бил бар улуну дальше дейкана деген. Антон, бу осынан нелектерге газдарга тигер бу нелеге төттөн туумит отурбарандар төбөлөн болулар, токтор айтагас болулар. Тон бу кеники кылларга хүддеген таддынылар, ул бетер буллаган эрде проблема тугата. Нелекке ухайбаларын, жерлерин болобор те регистрационный палатага регистрациялап бакка, бытыйтын техпаспорт бакка кин олор бүттүрөп элбек өрсүлгө сыларга бу кеники газтагын программа түрлө үлөбүтүнөн элбек нелек өрөтөдүнөр. Онотон билген бу биги газтыр холобор биле ылан көндөк бүтүнө бу ахама нелеге кирепскен нелек. Ахама сылота горнолуска. Онно эрде баалыктан олор бут Дарис Яковлевна Парникова Дева Бехлон Люлиник Пута, Кенни Тен, Игорь Гурж Дисковский, Холобур Улуску Республика Крюллер субсидия, Каматра Нагадян субсидия Крюллер. Дедер Гаргаски, Дедер Гаргаски, он на кюстях, Люлиник Тен, Нехлик, Джунер Детем Лемнен, документы на Бартем Лемнен, документы на Бартем Хумиан на Бирен, Бехлик субсидия Лан, Боску Керита Гаска Хубана, именно был Бахлактар, Люлиник Гаргаски, Манда. Эмне кудду холовор атын да аны эдер да баалыктар болду ханна газ кире турар нелекте баалыктар бу белерин үлөлөрүн уже жете туруп турнады. Бу сирин да сиздердин документунун жерлердин документтерин оңолдуруп берем оңолдурулган кудду. Тоти субсидияны бары нелеңдеринге берилер деп бетер туу. Кыматырга. Кыматырга деген эмне туспа требованиялар ол документтер бар тон. Тон булган кодек бүнө Бүгенге кылларга холовор бужет төңөлүгө да мехалас кулхан төңөлүнүн улухан бир улухан электрин газ тамыта бепет дейт. Кетенче 17 кылга. Онно
Эхге тухан бирини көрөгөт, кылгас рекламаганна газ өңөтүн туунан. Кепсетекпит.